Bueno, para sacar el retén hay que volverlo a subir a la mesa y sacar esta base con estos mástiles. Sacar eso. ¿Cómo se saca eso? Con estos tornillos que tienen acá. Esto lleva una posición. Esta posición es... Esto tiene los mástiles, que son tres, son gruesos y uno es más fino. El más fino siempre va para donde está esto. El más fino siempre para donde está esto. Y si no, le hacen una marquita acá y ahí lo van a poner en la misma posición. Sacamos esto para poder limpiarlo, ponerle el rulemán y ponerle el retén. Ahora vamos a ver cómo está. Espero que no se haya rayado ni roto, cosa que no creo porque ahí no martillamos. Bueno, vamos a hacer un poquito de palanca y sale. Acá está el retén. Y esto está bien. Limpiarlo un poquito nomás. En general está bien. No sufrió ninguna quebradura ni rayadura. Bueno, estos son los dos rulemanes nuevos y este es el retén. El retén que va acá. El rulemán está metido ahí. En esta quedó clavado ahí. Así quedaría clavado acá. El rulemán. Ahí. Pero vamos a meterlo acá. Y después esto va a ir a presión y va a entrar. Vamos a poner el rulemán, el retén, no el rulemán. Meterle pegamento para que quede fijo ahí. Después cuando vaya a presión eso se ajusta y ya no se mueve más. El pegamento es para que quede nomás y no se mueva. Bueno, vamos a ver si limpiamos esto y después continuamos. Bueno, este es un detalle que me faltó aclarar. Estaba el resorte, todo así, encastra ahí. Y la acción sale para afuera. Y esta estría engancha la polea de la
polea que va a la correa y el motor, ¿no? Porque al girar el motor, gira la polea, gira esto. Gira este engranaje. Eso hace girar el tambor. Cuando deja de accionar, esto se mete para adentro, esta estría deja de enganchar esta, y solo por esta estría, junto con esto que va, presiona y no se mueve, girará el eje del agitador. Entonces, cuando esto está para adentro, gira el agitador con la polea, porque esta estría deja de accionar esta estría. Cuando esta estría sale para afuera, se pega con esta estría y empieza a girar todo el conjunto. Entonces empieza a girar el tambor. Con eso hace el centrifugado. Ese es el detalle que me faltó aclarar. Cómo era el sistema junto con la polea. Cómo hacía la polea para mover el agitador y después el centrifugado. Bueno, es así. Al salir para afuera, engancha la estría esta, mueve el centrifugado. Al meterse para adentro, deja de enganchar la polea y solo mueve el agitador. Bueno, eso es todo. Bueno, acá vamos a comparar entre los dos engranajes si alguno está roto. Bueno, el tema es así. Esta estría con el tiempo se barre, entonces deja de accionar. Yo le voy a mostrar bien. Así engancha, ¿eh? Voy para allá. Esta estría se le barre, porque eso es en punta. Cuando uno lo compra nuevo, es en punta. Pero cuando esto trabaja, y cuando suelta, no es que suelta rápido, o sea, suelta así rápido, no, suelta tipo despacio. Entonces, esa estría, con el movimiento, se va como desgastando, se va desgastando la punta. Eso no quiere decir que se rompe, no. Para que esta estría esté rota, se tienen que romper algunos dientes o bien gastada, bien, que ya no enganche. Pero inclusive se rompe esta estría, se rompe y ahí ya no engancha. Y a veces hay que reemplazar la polea y esto. Se puede comprar esta sola o bien todo entero. Esto inclusive se puede rajar ahí. Una vez que esté partido, rajado, sí o sí hay que reemplazarlo, porque eso se abre. Una vez que se empieza a rajar ya no tiene vuelta atrás, hay que reemplazarlo. Ese es el problema, uno de los problemas, porque a veces no centrifuga, porque esta estría se barrió, se rompió, o bien se rompió la polea. Esto está bien, pero a veces se rompe esto. La polea se puede romper por algún golpe, se puede romper acá, o bien se puede barrer la estría, o bien el desgaste se rompe, pero generalmente se rompe esto. Bueno, hay que sacarlo y reemplazar esto. En algunas casas te venden todo junto. A veces conviene reemplazarlo todo junto, no es muy caro tampoco.
Pero en algunas casas de repuestos te venden esto solo. Eso hay que, cada uno tiene que ver lo que le conviene. Bueno, si notamos que la estría se barrió, cambiamos la polea. Si notamos que la estría del centro está barrida, quiere decir que el eje, también la estría se barrió y hay que reemplazarlo. Este eje está bien, como dijimos, no lo vamos a reemplazar. Esta taza está bien, los engranajes también. Así que ahora solo resta limpiar todo y volver a armarlo, a ver cómo queda. Bueno, acá terminamos de lavar todos los engranajes y todas las piezas que tenían aceite. Esta pieza acá, que tenía restos de óxido, sacamos lo que pudimos, limpiamos bien. Lavamos todos los engranajes con agua ras o algún tiner, algo. Quedan como nuevos. Limpiamos el eje, el óxido. Acá limpiamos el tambor que gira. Limpiamos la base. Todo con agua ras y un pincelito. Y después trapo. Esto hay que limpiarlo bien para que cuando después metamos el aceite no quede ningún polvillo o algo que pueda trabar los engranajes. Limpiamos el tambor. El tambor estaba todo lleno de mugre, la resistencia no se veía. La resistencia la tuve que sacar para poder limpiar ahí abajo y limpiar un poco más. Limpiamos todo el jabón, al menos lo que pudimos. No le voy a decir cómo sacar la resistencia porque no viene al caso. Después, esto lleva unos plásticos. Esto lo tuvimos que sacar y para sacarlo tuvimos que sacar esto. Esto es fácil para sacar. Está todo, no lleva mucho. Sale así. Pero esto lleva unos plásticos para agarrar acá, para que el tambor no haga esto. Esos plásticos los voy a tener que fabricar. Bueno, un detalle que me faltó es que esto hay que ponerle aceite acá y de este lado lleva un retén. Ese retén, por más que esto quede para reutilizar, ese retén hay que cambiarlo porque tiene que hacer un poco de presión, porque si yo lo hago así se sale y eso no tiene que pasar. Esto tiene que quedar ahí y hacerlo así, que no se salga tan fácil. El retén hay que cambiarlo para que por ahí no pierda aceite. Bueno, ahora vamos a poner el roulement y el retén. Un poquito de aceite para que entre bien. De aceite de limón.
y entre sin problema. Y acá encontré esto que calza justo ahí, justo calza en los bordes. Vamos a ver si lo podemos poner como se debe. Entró bien, entró bien, sin golpearlo mucho. Sacamos toda la mugre, unos restos de óxido que quedó. Listo. Quedó bien. Ahora vamos a poner el retén. Un poquito de pegamento trucho. Este no sé quién. Parece como un cemento, tiene olor a cemento, pero cemento transparente. Y no sé si es bueno esto, se mueve mucho. Pero bueno. Bueno, acá les muestro cómo después de un rato quedó pegado el retén para que no se salga. Bueno, resulta que fui a comprar el retén y no conseguí el retén. Entonces tuve que comprar la taza entera. Generalmente se compra el retén sale mucho más barato que la taza entera. Pero como no tenían y no puedo esperar más, tuve que comprar esto. Bueno, ahora vamos a colocarlo, a ponerle aceite y cerrarlo. Yo le había dicho que se hacía con una llave 8, pero no, son tornillos para una llave 6 milímetros. Bueno, ya tenemos el perno. Ahí, este no se sale. Y el eje. Y vamos a ponerle aceite. Bueno, acá le pusimos aceite. Este es un aceite tipo de motor, una caja de engranaje. Es aceite 80 o 90.
El límite de aceite es hasta donde da las ranuras de los engranajes. Ese es el límite de aceite que hay que ponerle. Bueno, para comprobar, esto no tiene que perder nada. Para comprobar si esto está bien, uno lo tiene que mover con la mano y se tiene que mover. Tiene que mover bien. Si uno lo tuviera que mover con una pinza o algo, haciendo fuerza, quiere decir que uno de los engranajes está roto y hay que cambiarlo. Bueno, esto lo encastramos acá. Esto tiene una guía de los dos lados y ahí después van los tornillos. Pero antes hay que ponerle silicona. ¿Cómo le ponemos silicona? Bueno, la silicona va acá. Es un fastic. Veo que se está haciendo de noche, pero esto hay que ponerlo. Bueno, ahora lo ponemos y ahí encastró. Ahora van los tornillos.